Komisaun B Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu defeza, seguransa ho negósiu estranjeiru identifika servisu imigrasaun iha fronteira enfrenta hela problema menus fasilidade. Membru Komisaun B Parlamentu Nasionál, Deputadu Natalino dos Santos, bainhira bá halo atividade fiskalizasaun iha postu integradu fronteira, no identifika fasilidade balun, inklui atendimentu la sufisiente. Terseiru, ha'u husu para Ministru Finansas, ka ha'u haree kona-ba fronteira, espasu imigrasaun sira iha fronteira ne'e. Kuandu ita haree sábadu, domingu, pasajeiru sira bá, turista sira, ou viajante sira mai ne'e, fatin la iha. AC la iha, odamatan mós aat, i AC la iha, i fatin ema bele antrian to'o liur. Tanba ida-ne'e husu para atu haree kondisoens imigrasaun nian, iha postu integradu Motain, para depois bele haree oinsá espasu bele nune'e bele akumula ema sira, turista sira bá mai atu trata sira, atu chap sira dokumentus, iha fatin, iha AC, kondisoens para ema bele sira. Ha'u sente. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa dehan, problema fasilidade iha fronteira presiza duni toma atensaun husi Ministériu Interiór no Ministériu Finansas. Manajemen fronteira ne'e, ha'u envia ba ministériu relevante, liuliu Ministériu Finansas, Ministériu Interiór, tanba sira maka kompozisaun sira-nia ajénsia maka halo jestaun iha fronteira, nune'e bele haree kestaun sira-ne'e para depois hadi'a sira-nia jestaun, manajemen, tratamentu ba sidadaun sira tama ho sai iha fronteira ho espasu ne'ebé adekuadu, espasu ne'ebé reprezentativu. Portantu, ha'u envia ba ministériu relevante sira tau atensaun ba. No Parlamentu Nasionál garante katak postu integradu fronteira ho alfándega nian iha períodu funsionamentu espesiál presiza instala atendimentu ne'ebé sufisiente. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.